Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulime, ken agtalna kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti kinabak ng iti gungugong. Idi unana apanawan ubing, nakurang titaraon dagiti tattao. Agaramid pa yan dagiti daduma iti kinadakas, tapno laeng maaddaanda iti kinabaknang. Kang runaan anakurang kadakwada, titaraon adanom. Ken daduma pay akasapulan ti tao. Iti maysa nga aldaw, Asawak adungon, agin nagawon tilawag kan sipnget. Basit pay lang tinasapulan ta ataraon dito'y bakir. Wen nga rod, asawak akitang. Ituloy talata ti agsapol iti taraon. Na kayo magdam ti masabat ko dito'y bakir. Wen, kalso? Kadumot gaya man tinaalayo abunga dagiti kayo dito'y bakir. Mangibingay kayo man, mate. Tanay, ako pa'y nakitak abunga ti kayo. Saan naparikot deta, kalso? Padawatan da ka iti bunga ti kayo. Anya nga tano itadyulangan kanyak dagiti na purosyo abunga ti kayo. Tagawid akaw na. Ay, saan mabalin, kalso? Mangsapol ka mat iti bunga ti kayo at taraon nyo. Saan kat adawatam amin dagiti na purosmin? Anya? Ala, padawatan da kan, kalso. Ha? Nih, apay nga, kalso? Inasot mo matanda itabunan mo. Papatayin kayo nga agasawa. No diyo itad amin kanyak dagiti bunga ti kayo. Anya? Ala! Itad do kanyak dagiti na purosyo abunga ti kayo. No diyo kayat ama idasay kayo dito'y kabakigan. Mabisinak dungon. Ultimo danom kat awan ti mainom ta. Aganos ta pay laeng. Kitang bakit? Sumangatak enjay bantayin ton parbangon. Tamang kitak manen iti taraon ta. Kadwaan kan, dungon. Saanen? Amangan numaranaak manen ni kalso ijay. Kat alaan namanen dagiti mapuros ko at taraon. Jak kahit adangran na ka. Dungon. Inala amin ni kalso dagiti taraon na para kumakadata. Wen nga rod. Nagmalmalam ta ijay bakir ang nagsapol iti kananta. Ngam inalalaang ni kalso dagiti prutas. Maturog tan. Rabi una yan. Ala, apaman ang makariingak no parbangon. Isaganak dagiti usaram nga umuli ijay bantay. Nangalaam ka di ka dagiti bunga ti kayo akan kanan tayo, kalso. Amo mata na panak iti bakir nagpuros ka dagiti bunga ti kayo. Sigurado ka pinurus mo dagiti abunga ti kayo? Ne. Anya ti kahit mo asawan arang. Nakasaritak ni kitang akaaruba. Anya? Inalam ka no amin dagiti napurus da bunga ti kayo. Nagipulong kan kadayjay akitang. Wan, madiday ta nga inaramid mo. Agreklamo ka pay lang. Ket adumot tinakan mo abunga ti kayo. Gapo ta jak pay ammo tinaggapuan na. Mga lakakit din iti kanan. Amumot nga kurkurang tayo iti taraon. Ano saklaangan ti mabisinan? Ngam timangan iti saan mo mo't anagbannugan. Adala kaya nakatugaw iti nagrungarong aramot ti dakkel kayo. Nagaddayo ti nakaiturungan ti matang na. Asigak man. Malakay, naimbag nga orasyo. Kastamad kan ka. Naimbag nga oras mo, mat. Madlaw na bambannog kayo, ama. Wan, barok. Nabannog ak anang sawar iti pagaryak. Ha? Pagaryan nyo, kunayo, ama? Wan, pagaryak ti entero a bakir ti kabanbantayan. Ha? Amangan mo mabising da ito alakay. Suadinan ang muti bagbagana. Ama. At dabalon ko analing ta kamuti.
Kitid ko kada kayo ti dadduma, tamahan kayo. Sige man nga ron, Barok. Mabisinak atalagan. Oh, adto'y ama. Agyamanak. Ala, mangan kayo, ama. Ay na, nabsugak itiimpay mo kanyak ataraon. Kakaisunan akanam kuma, ngamintan mo pala ang kanyak. Sa nabali na mabisinanak, ama. Tinapateg, nakapangan kayo. Agyamanak manan, Barok. Ala, sana kung ngagbayag, ama lakay. Sa dino ti papanam, handa ti gagaram dito'y bantay. Agsapsapulak iti taraon mi iti asawak, ama lakay. Kasta ka day, Barok. Wana ma. Agkurang ti taraon mi iti lugar mi. Isu asimang atak dito'y bantay. Barang adna maalak at taraon para iti pamilyak. Nagsaya at kaatao, Barok. Amom apanunutan ti pamilya. Ama lakay. Saan akas kadagiti daduma akalugaram. Aday talaeng manglamang dar aramiden da. Ha? Anya ti kayo tiyo asawen, ama lakay? Idi na minsan nga aldaw. Ada may sa lalaki. Ana isarong mo dito'y ayan ko nga agtugtugaw. Nilakit di kalso ti dakdakamatan na ana isarong dito'y. Ada kakaiso na abo nga ti kayo. Akanak kuma. Ngam inagaw na paila ang kanyak. Anya? Amok sakit di ti dakdakamatan nyo a tao ama lakay. Wan, amom launay dayjay atao. Kaputa oray si ka, kat inagawan na ka iti taraon. Ha? Saan na nasaya at tikaskin kwa na atao? Iti kaano man, saan to abakasapol iti kanen na dito'y kabakiran? Anya? Ala, saan ka nga umadayupay nga agsapol iti kanenyo nga agasawa? Ha? Anya ti kayo tiyo asawen, ama? Ti panangitid mo kanyak iti taraon. Ket iso ti tanda, tapno katak ti gungugong, nga ayan ti ado ataraon. Anya? Ti pagtugtugawak arabot, ket iso ti ngarab ti gungugong, nga ayan dagiti nagduduma ataraon. Ninanasukang ti agturong dito'y ayan ko. Ket nakasusoon iti laba. Kasi dagan. Nanasukang! Anya day talinaon ti labam? Ay, nagduduma at taraon, kalsaw. Anya? Nangalaan nyo iti taraon. Kita man, anya ti linaon day ta alabba? Aday ta. Ne! Nagduduma abunga ti kayo. Ada pa nakagarapon adanom. Wan, mapan kamutan ijay balay dadungon. Taing kamot dumawat iti taraon ken kuana. Naggapo ka ni dungon dagita amakmakan nanasukang. Wan, ala, kartingam ti mapan ijay balay da. Taamangan no maibusan ka. Ay, mapanak man ngagpaiso ijay balay da. Ta dumawat akman may. Pasensyakan kalso. Naibusan dagiti taraon. Ta impadawat ko aminan kadagiti agkasapulan. Agkasapulan akmet dungon. Isungay kanakmet Imbagak matan kan ka nga awanan ti parakan ka. Anya? Ulita kalso. Naibusan ti taraon. Iso apasensyakan. Apay nga agungungat kasi mangpot ito'y balay, kalso. Ti awanan bayin adungon. Di nakman lang imbingayan iti taraon anaala na ijibantay. Anya nga tamot, no agagat ka asumang at ijibantay, tapno damot taraunta, kalso. Takwatek man. No sa dino ti pangalala ni dungon iti nagado at taraon ijibantay.
Sa bali manan, ti adda dita panunot mo. Rumbang amamuak, tapno adumat ti taraon ta. Si putak ni Dungon, no kaano manan amapan iji bantay. Nariwat pa'y laang, ngamrumwar ka na mapan ije bantay? Wain, kitang bakit. Naibus manan ti taraon ta. Iso amapanak manan iji bantay. Tapno matulungak met dagiti kalugaran tayo nga kasapulan iti makan. Agan-anad ka nga rod Dungon. Kanayon nga raramidak dayta. Iso adinak pakadanagan, kitang. Dayjay ni Dungon. Nagtugaw iti natumba sa nga ti kayo. Sanak ngagpadpadlaw. Surutak no sa di na ti papanan na. Dayjay, timakter manan. Kat ituloy ng timag na. Surutak. Simbang at kadimanan ni Dungon ijay bantay, kitang. Wen, nanasukang. Nagsingput kayo nga agasawa. Ta saan kayo anaimot kada kami nga agkasapulan dito'y lugar tayaw. Asino pa'y tagtitinulong no saan ada tayo mutlang agkakaaroba, nana? Dakkel atulong kada kami anataengan dagiti impadawat yu ataraon basang. No adun to man ang timayawid ni Dungon ataraon nga aggapo ije bantay, mangnamnama kayo amaikan manen, nana. Ay, agyaman na kitang. Awan anyaman na, nanasukang. Kasanumat nga main. Talaga nga agkurkurang tayo iti makmakan dito'y lugar tayo. Kat dagiti daddo mamat akaskin ni Kalso. Day talag daw dawat yam muna nga aramidon. Nana, agaramid pa yun iti saan anasayaat. Tapno laang makadawat iti kanan na. wen nga rod, nana? Balasang ka. Urayak nga rod ni Dungon. Ta dumawatak tumanan iti kanan may iti asawa. Awan mo tila kay dito yung harap ti gumugong. Sa dino nga tatinapanan na. Jakmat mabalin ti sumraklatan iti. Sus. Agdadakkel nga ulag. Sus. Kasla ng baan ti bagina. Ay, nakamamak ti lang na. Anyang iti ramidak. Umunigak latangatan iti gungugong. Adda abot asimurakan ni Dungon. Ket pulos asaan adinangran tinagdakkel nga ulag. Padasek mati sumrek iti abot asimurakan ni Dungon. Ay na, sapay la ko ma. Tadi inak mo't dangran tinagdakkel nga ulag. Nakastreg ka asaan adinangran titaraken ko nga ulag, Dungon. Kaya't yung asawan, tarakan nyo tinagdakkel nga ulag, amalakay? Wan, iso ti kadkadwak dito'y bantay. Ti asino man ngagdorsok asumreg dito'y, adakes ti panagpuspuso na. Dangran titaraken ko nga ulag. Anya? Adda kinabaknang dito'y gungugong. Ket tilaeng makastrek dito'y. Ket tikasken ka, Dungon. Nadalos ti panagpuspuso. Amalakay. Adda ubog dito'y. Ken nagduduma nga agbunga akayo. Iti damo ay ko dito'y. Nasdaawak. Ta nagbasit lang tingarab ti gungugong. Ngam no addakan dito'y uneg. Naglawa. Ket pasig ataraon ti adda dito'y. Nagbalangan mo tinagdakkel nga ulag iti ngarab ti abot. Urayak lang ni Dungon ang makarwar iti abot. Ket agawag amin ken kuha na dagiti taraon amala na. Isaganak ti bunang ka. Tano lumaban ni Dungon. Pataya ka. Nauray kamit lagay, Dungon. Ha? Nagsiglat kamit tayo.
Tapulos adi na kadinangran ti ulag nga agbambantay iti abot asimrakam. Kalso. Makitam dati bunang ko nga imot no, ha? Kaya't nasawan. Itid mo amin kanyak dagiti taraon nga imot mo. Kalso, pangasim. Di ka agaramid iti sana nasayaat. Sige, ikang ka, ngam di nakdangran. Itid mo amin kanyak! Tanusan? Patayin ka! Anya? Anya day ta nakasako nga insangpot mo, Kalso. Nagduduma taraon arang. Santan ngagbisin. Kinam mo kung ti pagtataudan ti adu ataraon. Anya? Lukata kung ti sako ang naglaon iti nagduduma ataraon. Sigurado asantan ngagbisin. Ha! Anya day ta? Ulag! Nagadunga ulag! Kasama nagbalin nga ulag dagiti ataraon. Sana mabalin! Saan anak kairanudan ni Kalso dagiti taraon nga inagaw na kanidungon tanagbalinda nga ulag. Awan tinasayaat nga itdan ti gamrod ubing wenno manglamang iti padana at tao. Oray anya ti araramidem no dakes ti aramid mo. Pulos adi kanto agbalegi. Ditan tinagipusan ti sarsarita nga insurat ni Isagani Bulliser. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wenno agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.